Kw'igenekerezo rya 31 Ntwarante uno mwaka, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Anise Niyongabo, aserukiye umukuru w'inama nkenguzamateka, yarashikirije imfashanyo y'ibifungurwa abenegihugu bo muri komine Mugamba bo ku mutumba Rukere. Mu ijambo yashikirije ariko atanga iyo mfashanyo, yamenyesheje ko nyakubahwa arongoye inama nkenguzamateka yamutumye kubaremesha, yongera arabatekerera n'impanuro zijanye n'ingene bova mu ngorane barimwo zatewe n'urubura rwononye imirima kuri uwo mutumba. Twarumvise ko mu minsi iheze imvura yaguye ikagwa iri mu rubura rwinshi, ikabononera imirima, mbere bamwe bamwe ikabononera n'amazu. Mukaba muzi ko ngaha muri komine Mugamba muri rusangi mufise imigenderanire idasanzwe n'inama nkenguzamateka. Mukaba muzi ko ngaha muri komine Mugamba umukuru w'inama nkenguzamateka abafise ku mutima kandi amaze kubagendera kenshi. Niko iyo imvura iguye, urubura ruguye, rwononera benshi, ariko bose ntibasinzikaye co kimwe. Baratubwiye rero imiryango 250 yo ku mutumba wa Rukere yasinzikaye gusumba iyindi. Umuryango wose tuwushikiriza ibiro 10 vy'umuceri. Si vyinshi nivyo, ariko igikuru si uko ibintu biba bingana, igikuru n'umutima wabizanye, igikuru n'umutima wabitanze. Nyakubahwa cane umukuru w'inama nkenguzamateka abafise ku mutima, ati mube muraririra kuri utwo, ariko cane cane mubandanye ibikorwa, musohora isuka, mubandanye murima, mubandanye mutera. Muri iki gihe hageze gutera ibiharage ngaho iwanyu n'ubushaza muracatera, mutere. Hanyuma akaba bifurije amahoro, akaba bifurije imigisha, akabifuriza ko byo muriko murakora muri iki gihe mwovyimbura bigatera imbere bikagwira, ntibizosubire kugira urubura nk'uko vyashitse mu minsi iheze. Mu gihe kw'igenekerezo rya 31 Ntwarante umukuru w'inama nkenguzamateka ariko agendera amakomine ya Bururi, Vyanda, Rutovu, Songa na Matana y'intara ya Bururi, ku muhingamo wo kuri uwo munsi nyene, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka aserukiye uwurongoye urwo rwego yarakoranije abaserukira abandi bo muri komine Mugamba kugira ngo bayage ibijanye n'iterambere, guhinduka no kubungabunga amahoro n'umutekano. Kabaye akaryo ko gutekerera abo bitavye iyo nama impanuro zitandukanye, harimwo kurwanya guharika hamwe n'inda z'indaro, gukunda ibikorwa, kuvyara ku rugero, gukingira ibidukikije hamwe n'izindi mpanuro zotuma abenegihugu ba komine Mugamba babandanya kubaho neza. Muri iki gihe rero mwagarukanye amahoro, muri iki gihe turiko dutegura amatora, tugomba ko tuyategura neza muri ku kivi, kuko amatora aba umunsi umwe. Imbere yaho turabaho, turarya, turakora; nyuma yaho tuzobaho, tuzorya, tuzokora. Tukabasaba rero ko mwokomeza ingendo yo guhinduka nk'uko nyakubahwa cane umukuru w'inama nkenguzamateka yari amaze kubibabwira, yuko mwohinduka mu nzira nziza, mugahinduka mu gukora ibikorwa by'iterambere, mugahinduka mu gukingira ibidukikije, mugaca imikobeko imitumba kugira mukingire isi, mugwize umwimbu mu burimyi, mugwize umwimbu mu bworozi, mukorere hamwe mu makoperative, muhinduke mu gushigikira indero y'urwaruka. Twama tubibabwira, mugwanye inda z'indaro mu mashuri no mu bandi bigeme bari mu mashuri n'abatari mu mashuri. Mu guhinduka dushaka gusaba ko mwobandanya ibikorwa rusange. Murakora ibikorwa rusange ngaha aha muri komine Mugamba, murakora ibikorwa rusange, ariko si cane. Si cyane hari intara abakuru b'imitumba barabatembereje, inama nkenguzamateka yarabatembereje mu ntara zimwe zimwe. Mwarabonye ingene bakora ibikorwa rusange mu ntara ya Muyinga canke Ingozi canke mu Kayanza. Aho bakora ibikorwa rusange neza, bariyubakira ibiro ku mitumba. Erega se umukuru w'umutumba avyubaka wenyene? Akoresha abakozi biwe n'abanyagihugu bari kuri uwo mutumba, kandi babikora babinezererewe, kuko erega ntimuba muriko mukorera umukuru w'umutumba. Aho bakora ibikorwa rusange, mwarabonye i Muyinga ubu bariko barubaka ishure, bubaka étage abanyagihugu, leta ikabarondera amabati gusa na fer à béton, ibindi bakavyikorera bo nyene. Dushaka rero muhinduke. Mwe mwamenyereye ino yuko vyose leta izobikora cyangwa amashengero azobikora. Ntibishoboka, leta ntizokora vyose. N'igihe yatwubakira amashure twese, murazi ko tutiga twese, higa bakeya, ariko ubu tugomba ko biga bose. Ni ikibazo c'umukuru w'umutumba. Ishuri ikenewe, ntuja kubwira musitanteri, ntuja gusaba buramatari canke ngo muri leta umushikiranganji ngo baze kubaka amashuri, ngo ishure, ngo abana ni benshi ku mutumba donge urasiba. Umukuru w'umutumba yabonye ko abana ari benshi, aca araba aho bubaka ishure, akabwira musitanteri gusa ati: "Dufashe kurondera isima, dufashe kurondera ama fer à béton, ivyuma, kuko ibiti turavyifitiye, amatafari turayafyatura twebwe nyene, abanyagihugu turabafise, byose turavyifitiye." Niho muzoba muriko murakora ibikorwa vy'iterambere.